Menyedihkan, dari pagi hanya mengeong. Kucing Oyen ini tak tahu kapan akan bebas. Seekor kucing Oyen malang terjebak di bawah kolong jembatan sejak pagi. Tak mampu naik ke atas. Suaranya yang lemah menggema, memohon pertolongan. Namun tak ada jalan untuk memanjat keluar dari dinding tinggi di sekitarnya. Hingga akhirnya, seorang penyelamat datang dengan sebuah styrofoam putih. Satu-satunya harapan si Oyen untuk lolos dari terperangkap. Dengan hati-hati, si kucing melangkah ke atas styrofoam, yang kemudian diangkat perlahan ke tempat aman. Setelah berjam-jam menanti dalam ketakutan, si Oyen akhirnya diselamatkan dan kembali ke daratan.